El puñetazo me pilló desprevenido. Como un trueno en la quietud de la sidrería. Eres un puto mentiroso. Javier. Gritó Marcos. Su voz ronca rompiendo el eco de las botellas de sidra que rodaban por el suelo de piedra. Mi labio se abrió al instante. El sabor metálico de la sangre mezclándose con el amargor de la traición que acababa de confesarle. Me limpié la boca con el dorso de la mano. Sintiendo como el mundo se inclinaba en esa vieja taberna de Oviedo. Donde el humo de los cigarros y el olor a queso Cabrales se pegaban a la piel como un secreto indeleble. Marcos estaba allí. Frente a mí. Con los ojos inyectados en furia. Su pecho subiendo y bajando como si quisiera devorarme entero. Yo. Javier. El hijo de una madre que se había casado con Óscar por amor tardío. Nunca imaginé que el mejor amigo de mi padrastro me golpearía por amar al hombre equivocado. O al hombre correcto. ¿Quién coño sabe ya? Todo empezó 3 meses atrás. En esa Asturias brumosa que envuelve el alma como una manta de lana áspera. Oviedo no es Barcelona. Con sus luces y su caos liberador, es una ciudad de piedra y lluvia. Donde las catedrales susurran pecados antiguos y las sidrerías ocultan confesiones que nadie quiere oír. Mi madre, Elena, se había mudado aquí con Óscar después de que mi padre biológico nos abandonara en Madrid. Dejando un vacío que ella llenó con risas forzadas y cenas familiares que olían a fabada. Óscar era el tipo perfecto, carpintero de oficio. Con manos callosas que tallaban muebles como si esculpiera sueños. Y una sonrisa que hacía que las vecinas de la calle Uría cuchichearan. Pero yo. Con 24 años y un trabajo precario en una librería del casco viejo. Me sentía como un intruso en esa idílica vida asturiana. Marcos era el contrapunto. Amigo de Óscar desde la mili. Cuando ambos soñaban con ser toreros en Gijón pero acabaron bebiendo culín en bares de mala muerte. Alto. Con esa barba incipiente que le daba un aire de bandolero romántico. Y ojos verdes que perforaban como el viento del Cantábrico. Venía a casa cada domingo. Trayendo botellas de sidra natural y chistes que hacían sonrojar a mi madre. Venga. Javierito. Cuéntame de tus conquistas madrileñas. Me pinchaba. Mientras Óscar reía desde la cocina. Ajeno a cómo su mirada se demoraba en mí un segundo de más. La primera vez que estuve a solas con Marcos fue un error casual. Óscar había salido a un encargo en Avilés. Y mi madre estaba en el mercado de Fontán comprando manzanas de sidra. Yo me quedé en casa. Ordenando libros en el desván que servía de taller a Óscar. El sol filtraba polvorientas rayas a través de las vigas de roble. Y el aire olía a virutas de madera y a algo más primitivo, sudor masculino. Marcos apareció sin avisar. Con una caja de herramientas bajo el brazo. Óscar me pidió que te echara una mano con esa estantería jodida. Dijo. Quitándose la chaqueta vaquera con un movimiento que tensó sus bíceps bajo la camisa. No sé qué pasó después. O sí lo sé. Pero duele admitirlo. Estábamos midiendo la pared. Nuestras manos rozándose al pasar la cinta métrica. Y de repente su aliento estaba en mi nuca. Joder. Javier. Has crecido. Murmuró. Y su voz era un ronroneo que me erizó la piel. Giré la cabeza. Y allí estaba, su boca a centímetros. Oliendo a tabaco y a vino tinto de la cena anterior. No lo besé yo, él me besó a mí. O tal vez fuimos los dos.
Sus labios eran ásperos. Urgentes. Como si hubiera estado conteniéndose años. Me empujó contra la pared. Y sentí su erección presionando contra mi cadera. Dura como el roble que nos rodeaba. Esto no puede ser. Jadeé cuando nos separamos. Pero mis manos ya estaban en su cintura. Tirando de su cinturón. El río. Una risa baja y peligrosa. En Oviedo. Las cosas pasan así. ¿Chico? ¿Sin preguntas? Y entonces me arrodillé. Porque en ese momento, con el corazón latiendo como un tambor de romería, supe que estaba perdido. Su polla era gruesa, venosa. Y la tomé en la boca con una hambre que no sabía que tenía. Marcos gemía. Sus dedos enredados en mi pelo. Follándome la garganta con empujones que me hacían llorar de placer y de culpa. Cuando se corrió. Caliente y salado en mi lengua. Me miró como si yo fuera su secreto más sucio. No le digas a Óscar. Susurró. Abrochándose los pantalones. Como si yo pudiera. Aquello se convirtió en un ritual. Cada vez que Óscar salía, Marcos encontraba excusas para aparecer. Traje unas tablas para el taller. O vamos a echar un trago rápido. Y yo, como un idiota romántico de novela de Pérez Reverte, lo dejaba entrar. Nuestras folladas eran intensas. Crudas, en el taller. Contra la mesa llena de astillas que se clavaban en mi espalda, en la cocina. Con el miedo a que mi madre regresara y oliera el sexo en el aire, una vez. Incluso en el coche de él. Aparcado en las afueras de Naranco. Con la niebla envolviéndonos como un velo de confesión. Marcos me decía cosas que me destrozaban. Eres más hombre que cualquiera de esos maricas de Madrid. Mientras me penetraba despacio. Susurrando guarradas en asturiano que me ponían la piel de gallina. Yo le respondía con besos que sabían a desesperación. Porque sabía que esto era una bomba de relojería. Pero había algo más. No era solo sexo, era una conexión que me aterrorizaba. Marcos hablaba de su vida, el divorcio de su exmujer. Que lo había dejado con deudas y un hijo que no veía, las noches en que Óscar lo había salvado de la depresión. Bebiendo hasta el amanecer en la playa de Rodiles. Óscar es mi hermano. Javier. Más que sangre. Y yo asentía. Con su semen aún goteando por mi muslo. Sintiendo el peso de la traición como una losa. ¿Por qué Óscar? Óscar me miraba de forma distinta. No como un padrastro. Sino como un hombre que ve en ti un reflejo de su juventud perdida. Una noche. Después de una cena familiar. Me había rozado la mano bajo la mesa. Un gesto fugaz que me dejó temblando. ¿Estás bien? ¿Hijo? Me preguntó. Y en su voz había una ternura que me hacía cuestionar todo. La primera grieta apareció en una fiesta de San Mateo. Esa romería loca donde Oviedo se transforma en un carnaval de sidra y cuerdas. Marcos y yo nos escabullimos al callejón detrás de la sidrería El Reposo del Tigre. Donde el bullicio de la música no llegaba. Me tenía contra la pared. Su mano dentro de mis vaqueros. Masturbándome con furia mientras me besaba el cuello. Te quiero para mí solo. Gruñó. Y por primera vez. Creí que era verdad. Pero entonces. Desde la esquina. Una sombra, Óscar. Con una botella en la mano.
paralizado. No dijo nada, solo nos miró. Sus ojos oscuros como el pozo de una mina asturiana. Y se dio la vuelta. Al día siguiente. El infierno se desató. Óscar no volvió a casa hasta la medianoche. Y cuando lo hizo, su cara era una máscara de piedra. Mi madre lloraba en la cocina. Ajena a todo. Ha discutido con Marcos. Me dijo. Y yo sentí el estómago revolverse. Esa noche. Solo en mi habitación. Recibí un mensaje de Marcos, tenemos que hablar. ¿Mañana? En el taller. ¿Solo tú y yo? Mi corazón latía con pánico y excitación. ¿Qué sabía Óscar? ¿Me odiaría? ¿O peor? ¿Me desearía? Llegué al taller temprano. El sol filtrándose por las ventanas empañadas. Marcos ya estaba allí. Fumando un cigarro. Con la camisa desabotonada revelando el vello oscuro de su pecho. Javier. Anoche. Empezó. Pero yo lo interrumpí. Lanzándome sobre él. Lo besé con rabia. Mordiendo sus labios hasta que sangraron un poco. Dime qué coño pasó. Exigí. Mientras mis manos bajaban a su bragueta. Él jadeó. Endureciéndose al instante. Óscar lo vio todo. Pero no es lo que piensas. Él siente algo por ti. Siempre lo ha sentido. El mundo se derrumbó. Óscar. Mi padrastro. El hombre que me había enseñado a tallar madera y a beber sidra sin escupir. Me deseaba. Y Marcos lo sabía. Me folló allí mismo. Sobre la mesa de trabajo. Con embestidas que eran castigo y redención. Susurrando, perdóname entre gemidos. Yo lloraba mientras me corría. El placer mezclado con asco y amor confuso. Después. Nos vestimos en silencio. Y él me dijo, tenemos que elegir. Javier. Óscar o yo. No podemos tenerlo todo en esta puta ciudad. Elegí mal. O eso creí entonces. Le dije a Marcos que lo quería a él. Que Óscar era familia. No carne. Pero esa noche. Óscar me confrontó en el pasillo. Su aliento anís. Sé lo que haces con mi amigo. Dijo. Su voz un susurro roto. Y sé que me miras como yo te miro. Me besó entonces. Un beso paternal y prohibido que me dejó sin aliento. Sus manos. Esas manos que olían a barniz. Me sujetaron la nuca. Y por un segundo. Me rendí. Pero me aparté. Huyendo a mi habitación como un cobarde. Los días siguientes fueron un torbellino de mentiras. Marcos me mandaba fotos desnudo desde su piso en el Naranco. Promesas de huir juntos a Bilbao. Óscar. En cambio. Se volvía distante. Pero sus ojos me seguían por la casa como un lobo herido. Mi madre notaba la tensión. Culpando al trabajo. Al clima. Yo me ahogaba en sidra barata. Follando a Marcos en rincones oscuros. Pero soñando con el abrazo de Óscar. Era un triángulo de Oviedo, piedra. Lluvia y deseo enterrado. Hasta que la bomba estalló de verdad. Una tarde de octubre.
con las hojas amarillas cubriendo las plazas. Marcos me citó en la sidrería El Reposo. Hoy lo aclaramos todo, dijo por teléfono. Su voz tensa. Entré. Y allí estaba él. Con una cerveza delante. Pero no solo. Óscar estaba al fondo. Esperándonos. Siéntate. Javier. Ordenó Marcos. Y su tono era el de un verdugo. Es hora de que sepas la verdad. La sidrería olía a manzana fermentada y a secretos rancios. Como si las paredes de madera centenaria absorbieran las confesiones de generaciones de asturianos. Me senté entre ellos. Marcos a mi izquierda con su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Óscar frente a mí con los puños cerrados sobre el mantel de hule. El escanciador goteaba sidra en un vaso olvidado. Un tic-tac que marcaba el pulso de mi pánico. ¿Qué verdad? Pregunté. Mi voz saliendo como un graznido. Marcos miró a Óscar. Un intercambio de miradas que duró una eternidad. Cuéntaselo tú, dijo finalmente. Y en su tono había algo que no reconocí, resentimiento. Óscar suspiró, pasándose la mano por el pelo canoso. Y empezó a hablar. Habló de su juventud en los 80. Cuando Oviedo era un nido de mineros y de amores clandestinos en los túneles abandonados de la Hullera. Yo y Marcos. Éramos más que amigos. Confesó. Su voz grave como el rumor de la lluvia en las tejas. ¿En la mili? En esas noches frías de León. Nos descubrimos. Nos follábamos en los barracones. Jurándonos que era solo para calentarnos. Pero era amor. Javier. Un amor que Oviedo no perdona. Me quedé helado. El vaso de sidra temblando en mi mano. Marcos. El hombre que me había penetrado con furia animal. Había sido amante de Óscar. Mi padrastro. El triángulo no era mío, era de ellos. Y yo era el idiota que había caído en la trampa. Entonces, ¿por qué yo? Exigí. Mirando a Marcos con ojos que ardían. Él apartó la vista. Fumando con furia. Porque Óscar se casó con tu madre. Porque eligió la normalidad. El taller. La familia. Y yo me quedé con las migajas, visitas los domingos. Miradas robadas. Cuando te vi. Javier. Eras como el de joven. Fuerte. Perdido. Quería joderlo a él follándote a ti. Óscar gruñó. Un sonido gutural que hizo que el camarero nos mirara de reojo. Maldito seas. Marcos. ¿Pensaste que no lo sabía? Te vi la primera vez. En el taller. Y no hice nada por qué. Porque te quería a ti. Y a él. A los dos. Sus palabras cayeron como un mazazo. Óscar me había deseado desde el principio. No por mí. Sino por el fantasma de Marcos en mi cara. Me levanté. Derribando la silla. El corazón latiéndome en las sienes. «Sois unos hijos de puta», grité. Y salí corriendo bajo la llovizna otoñal. Las calles de Oviedo difuminándose en lágrimas. Corrí hasta el parque de San Francisco. Donde los plátanos desnudos susurraban con el viento. Me senté en un banco húmedo. Fumando un cigarro que saqué del bolsillo.
el humo mezclándose con la niebla. ¿Cómo había sido tan ciego? Mi vida en Madrid había sido un caos de apps de citas y besos anónimos en Malasaña. Pero aquí, en esta ciudad de catedrales y carbón, el amor era un veneno lento. Llamé a mi madre, pero colgué antes de que contestara. No podía arrastrarla a esto, ella, que había luchado por su felicidad después de mi padre. Merecía paz. Horas después, Marcos me encontró. Aparcó su viejo Seat Ibiza junto al parque. Las luces parpadeando como ojos acusadores. «Sube», ordenó. Y yo obedecí. Porque el masoquismo es el último refugio de los enamorados. Condujimos en silencio hasta su piso en el Naranco. Una buhardilla con vistas a las montañas envueltas en bruma. Una vez dentro, me empujó contra la puerta, besándome con desesperación. No lo planeé así. Murmuró contra mi boca. Sus manos desabrochando mi camisa. Te quiero de verdad, Javier. No como a él. Lo dejé follarme esa noche. Pero fue diferente. No había rabia, solo tristeza. Me tumbó en su cama deshecha, oliendo a colonia barata y a soledad. Y me penetró despacio, como si quisiera grabarse en mí. Sus gemidos eran sollozos ahogados. Y yo lo abracé, clavando las uñas en su espalda hasta dejar marcas. Dime que me eliges, suplicó, corriéndose dentro de mí con un grito que rompió el silencio. ¿Te elijo? Mentí. Porque en ese momento, lo único que quería era olvidar. Pero el olvido no dura en Oviedo. Al día siguiente, Óscar apareció en la librería donde trabajaba. En la calle Mayor. Rodeado de estanterías polvorientas llenas de novelas de amor imposible. Los clientes se fueron discretamente, dejando el aire cargado de tensión. Tenemos que hablar. Hijo, dijo, usando esa palabra que ahora sonaba como una burla. Lo seguí al almacén. Un cuartucho estrecho con cajas de libros apiladas como tumbas. Allí. Me confesó todo, como había conocido a Marcos en un bar de marineros en Luarca. Como su primer beso había sido bajo una tormenta en la playa. Sal y lágrimas mezcladas. Me casé con Elena porque te quería cerca, Javier. Porque en ti veía lo que perdí. Me besó entonces. Un beso maduro. Experimentado. Que me dejó las rodillas flojas. Sus manos eran gentiles, trazando mi espina dorsal como si tallara una escultura. Déjame amarte, susurró. Y por un instante, me rendí. Lo dejé tocarme, chuparme, hasta que gemí su nombre contra la pared fría. Pero cuando me penetró, lento y profundo, el placer se torció en culpa. Era como follar a un padre, a un amigo, a un traidor. Me corrí rápido, avergonzado, y lo empujé lejos. Esto acaba aquí, dije, abrochándome los pantalones. Elige a Marcos o déjame en paz. Óscar se fue, herido. Y yo me quedé solo con el eco de sus palabras. Esa noche, en casa, mi madre me miró con ojos sospechosos. Algo pasa, Javier.
Dímelo. Mentí. Como siempre. Culpando al estrés. Pero el secreto carcomía. Marcos me llamaba sin parar. Jurando amor eterno. Planes de mudarnos a Santander. Lejos de esta ciudad que nos asfixiaba. Óscar. En cambio. Se volvió un fantasma, cenas silenciosas. Miradas que quemaban. El conflicto estalló en Navidad. Esa época en que Asturias se viste de luces y villancicos. Pero el frío cala hasta los huesos. La cena familiar era en casa. Con la chimenea crepitando y el olor a cordero asado. Marcos vino. Como siempre. Pero el aire estaba cargado de electricidad. Después de los postres. Cuando mi madre se durmió en el sofá con una copa de vino. Ellos dos se enfrentaron en la cocina. Yo los oí desde el pasillo, le has envenenado la mente. Rugía Óscar. Tú lo empezaste. Cabrón. Usándome para llegar a él. Replicaba Marcos. Entré. Y el caos se desató. Puñetazos. Platos rotos. Sangre en el suelo de baldosa. Los separé. Gritando como un loco. Mi camisa salpicada de rojo. ¿Basta? Esto os destruye a todos. Mi madre despertó. Histérica. Y Marcos se fue. Jurando no volver. Óscar se derrumbó en una silla. Llorando por primera vez. Te quiero. Javier. Como hombre. Y yo. Roto. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Aquella noche. Solos en el taller. Nos amamos por primera vez de verdad. No fue sexo salvaje como con Marcos, fue tierno. Exploratorio. Óscar me desvistió con manos temblorosas. Besando cada cicatriz invisible de mi alma. Me folló con cuidado. Susurrando mi niño. Mi amor. Y yo lloré de placer y pena. Corriéndome en su vientre mientras él se vaciaba en mí. Era amor. Pero prohibido. Un lazo que ataba a la familia en nudos gordianos. Sin embargo, Marcos no se rindió. Me siguió. Me acosó con mensajes, fotos de nosotros en el coche. Amenazas veladas. Si no vienes conmigo. Le digo a Elena todo. El miedo me paralizó. ¿Destruir a mi madre? ¿Romper la frágil paz de Oviedo? Elegí callar. Pero el secreto envenenaba cada beso con Óscar. Febrero trajo nieve a Oviedo. Cubriendo las plazas como un sudario blanco. Y con ella. La inevitabilidad del colapso. Vivía en una burbuja frágil, mañanas en la librería recomendando delibes a turistas despistados. Tardes robadas con Óscar en el taller. Donde el olor a madera fresca se mezclaba con el de nuestros cuerpos entrelazados. Él me enseñaba a tallar. Sus dedos guiando los míos en curvas suaves. Y luego me tomaba sobre la mesa. Lento. Como si cada embestida fuera una promesa. Quédate conmigo. Me pedía. Y yo asentía. Ignorando el zumbido de mi teléfono con mensajes de Marcos. Pero Marcos era un espectro persistente. Aparecía en sueños. Su risa burlona. Su polla dura exigiendo lo que ya no le daba. Una noche. Después de una follada tierna con Óscar.
Me colé en su piso. No por deseo, sino por cierre. Déjame en paz, le dije. De pie en su salón desordenado, con pósters de toros y botellas vacías. El río. Amargo. No puedes. Eres mío primero. Me besó entonces, forzándome contra la pared. Y por un segundo, mi cuerpo traicionero respondió. Pero lo aparté. Furioso. Se acabó. Amo a Oscar. Eso fue el detonante. Al día siguiente, Marcos irrumpió en casa durante una cena. Mi madre servía sopa de calabaza. Ajena, cuando él entró como un vendaval. Míralos. Elena, tu marido folla con tu hijo. Las palabras cayeron como nieve sucia. Mi madre palideció. El cucharón cayendo al suelo con un clan. Oscar se levantó. Blanco como la leche. Pero Marcos ya sacaba su teléfono. Mostrando fotos, yo y él en el callejón de San Mateo. Mi boca en su cuello, yo arrodillado en el taller. Su semen en mi barbilla. Mentiras, gritó Oscar. Pero mi madre ya corría al baño. Vomitando. Yo me quedé paralizado. El mundo en slow motion. Marcos me miró triunfante. ¿Ahora elige? Javier. O yo. O esta farsa. Oscar lo golpeó entonces. Un puñetazo limpio que lo mandó al suelo. Fuera de mi casa. Traidor. La pelea fue brutal, sillas volcadas. Sangre en la alfombra persa que mi madre atesoraba. Yo intervine, separándolos. Pero Marcos se giró hacia mí y escupió, eres un puto débil. Igual que él. ¿Se fue? Dejando un silencio sepulcral. Mi madre salió del baño. Los ojos hinchados. Dime que no es verdad. Suplicó. Mirando de Oscar a mí. Él cayó de rodillas. Confesando todo, su amor por Marcos. Su deseo por mí. El triángulo que nos había enredado. Yo añadí mi parte. Voz quebrada. Lágrimas rodando. Lo siento. Mamá. Te quiero. Pero. Esto es lo que soy. Ella nos miró. Destrozada. Y susurró, salid. Los dos. No puedo veros ahora. Oscar y yo nos fuimos esa noche. A un hostal cutre en las afueras. Con vistas a la autopista A66 rugiendo como un río de metal. Nos amamos allí. Desesperados. Sus embestidas un bálsamo contra el dolor. Te protegeré. Prometió. Corriéndose con mi nombre en los labios. Pero yo sabía que era mentira, el escándalo se extendería como la niebla asturiana. Al día siguiente. Mi madre nos echó de casa para siempre. Vendiendo el taller para pagar un divorcio rápido. Se mudó a Gijón con una tía. Dejando Oviedo como un cadáver. Marcos. En su victoria pírrica. Me buscó de nuevo. Me encontró en la librería. Donde había vuelto por necesidad. Ahora soy libre. Dijo. Intentando besarme. Lo rechacé. Pero él no paraba, flores en el mostrador.
Notas en mi taquilla. Óscar. Viviendo en un piso compartido conmigo en el centro. Se ponía celoso. Nuestras noches volviéndose peleas. Él te quiere joderme. Gritaba. Y yo lo calmaba con sexo. Pero el ciclo era vicioso. El clímax llegó en Semana Santa. Con las procesiones llenando las calles de incienso y penitentes encapuchados. Marcos me secuestró. En sentido figurado, me esperó fuera de la librería y me arrastró a un bar encima de Villa. El barrio viejo de Gijón donde había crecido. Escúchame. Dijo. Emborrachándome con culines de sidra. Óscar nunca te amará como yo. Él me dejó por una mujer. ¿Por normalidad? Tú eres mi venganza. Pero también mi salvación. Me besó. Y borracho. Respondí. Terminamos en su coche. Follando como animales en el parking del acuario. Su rabia mezclada con lágrimas. Vuelve conmigo. Suplicó. Penetrándome con furia. Me corrí odiándome. Susurrando, lo siento. Regresé a Oviedo al amanecer. Magullado. Con la ropa oliendo a sexo y mar. Óscar me esperaba en el piso. Con una maleta hecha. Huelo a él. Dijo. Olfateando mi cuello como un sabueso. La pelea fue épica, reproches. Golpes suaves. Llantos. Me traicionas con el hombre que me rompió. Rugió. Yo confesé. Arrodillado. Y él me perdonó. O eso creí. Me folló contra la pared. Castigo y pasión. Pero al acabar. Dijo, necesito tiempo. Se fue a casa de un primo en Langreo. Dejando un vacío que el viento del norte llenaba de aullidos. Sola. Caminé por Oviedo como un fantasma. La catedral me parecía un juez silencioso. Las plazas llenas de parejas que se besaban sin culpa. Llamé a mi madre, no contestó. A Marcos, colgué. El abismo me llamaba, pastillas en el baño. Una soga en el desván. Pero en el último momento. Recordé las manos de Óscar tallando madera. La risa ronca de Marcos en la sidrería. Elegí vivir. Por ellos. Por mí. Semanas después. El reencuentro fue accidental. En la Plaza de la Constitución. Bajo una lluvia torrencial que lavaba los pecados. Vi a Marcos discutiendo con Óscar. Corrí hacia ellos. El agua calando mis huesos. ¡Parad! Grité. Y ellos se volvieron. Empapados. Mirándome como si fuera un milagro. «Os odio», dije. Pero mis brazos los rodearon a ambos. Un abrazo torpe y humano. Lloramos bajo la lluvia. 3 hombres rotos en el corazón de Oviedo. Confesando verdades crudas, amor. Traición. Perdón. No fue un final feliz de telenovela, fue asturiano. Terco y real. Marcos se mudó lejos. A trabajar en una mina en el interior. Pero prometió cartas. Óscar y yo reconstruimos. Despacio, él alquiló un nuevo taller. Yo dejé la librería por un curso de carpintería. Mi madre volvió. Frágil. Pero con una carta, os perdono. Sed felices.
A vuestra manera. No vivimos juntos, Oviedo no lo permite aún. Pero nos vemos. ¿En sidrerías discretas? Donde las botellas susurran promesas. La primavera llegó a Oviedo como un suspiro tardío. Brotes verdes rompiendo la corteza de la tierra. Y con ella, una paz precaria que saboreábamos como un buen queso de Bellos, intensa. Con matices amargos. Óscar y yo nos instalamos en un piso modesto en la calle de la Independencia. Lejos del bullicio de Uría. Con vistas a los montes que custodiaban la ciudad como guardianes silenciosos. No era un romance de postal, era un amor curtido por el carbón. Con discusiones por tonterías, ¿quién lavaba los platos? Si Marcos merecía una segunda oportunidad, que acababan en la cama. Cuerpos enredados en sábanas que olían a sudor y a esperanza. Óscar se volvió mi maestro en todo, en tallar maderas nobles para muebles que vendíamos en ferias de artesanía. En cocinar callos con un toque secreto de pimentón que hacía gemir de placer. En amarme con una paciencia que Marcos nunca tuvo. Sus penetraciones eran ahora rituales, luces bajas. Velas de cera de abeja goteando. Sus manos explorando cada curva de mi cuerpo como si fuera una obra inacabada. Eres mi obra maestra. Murmuraba. Corriéndose dentro de mí con un gemido que vibraba en mi pecho. Yo respondía montándolo. Cabalgando su polla gruesa hasta el éxtasis. Sus ojos verdes, heredados de algún ancestro celta, clavados en los míos. Sin secretos. Pero Marcos no desapareció del todo. Sus cartas llegaban como nieblas matutinas, garabatos en papel barato. Confesando soledad en las entrañas de la tierra. Añorando aquella noche en el coche. Cuando fuimos libres. Al principio. Las quemaba en la chimenea. Pero Óscar las leyó una. Y en lugar de celos. Vio dolor. Ve a verlo. Me dijo una noche. Después de una follada perezosa al atardecer. Cierra el círculo. Javier. Por nosotros. Dudé. Pero el lazo era irrompible, 3 hilos tejidos en el telar asturiano. El viaje a la mina en Sabero fue un calvario de curvas y lluvia. El Fiat de Óscar traqueteando como un viejo minero. Marcos nos esperaba en la cantina. Demacrado. Con polvo negro en las arrugas de la cara. Nos abrazamos sin palabras. 3 cuerpos chocando en un rincón oscuro. Olores a tierra y a recuerdos. Perdonadme. Murmuró él. Y Óscar lo besó. Un beso fraternal que me erizó la piel. Aquella noche. En su pensión cutre. Revivimos el pasado, no como rivales. Sino como amantes compartidos. Marcos me folló primero. Con la urgencia de un exiliado. Su polla dura golpeando mi próstata mientras Óscar me chupaba. Lengua experta lamiendo mis bolas. Luego. Intercambiamos, yo penetrando a Marcos. Sintiendo su calor apretado. Mientras Óscar me tomaba a mí. Una cadena de placer que nos dejó exhaustos. Semen pegajoso en pieles sudorosas. No fue orgía salvaje, fue catarsis. Al amanecer. Con el café humeante en tazas agrietadas. Hablamos de verdad. Marcos confesó su manipulación, las fotos robadas. Las amenazas. Todo por recuperar lo perdido con Óscar. Os envidiaba. Admitió. Lágrimas surcando surcos negros. Óscar lo abrazó. Y yo me uní.
Un nudo humano que sanaba heridas. Vuelve cuando quieras. Le dije. Y él sonrió. Por primera vez genuino. Tal vez. Pero vivid primero vosotros. De regreso a Oviedo. El peso se aligeró. Mi madre nos visitó un domingo, trayendo tarta de nueces de su nueva vida en Gijón. Hablamos poco del pasado, en cambio. Reímos de anécdotas antiguas. Como cuando Óscar me enseñó a escanciar sidra y acabé empapado. Ella me tomó la mano. Sus ojos suaves. El amor no es fácil. Hijo. Pero es tuyo. Óscar y yo nos miramos. Cómplices. Y supe que habíamos sobrevivido al vendaval. Los meses se deslizaron como sidra en un vaso, veranos en la playa de Lastres, donde nadábamos desnudos al anochecer. Cuerpos bronceados enredándose en la arena, otoños en romerías. Bailando jotas con manos entrelazadas disimuladamente, inviernos acurrucados ante la chimenea. Follando lento mientras la nieve tapizaba la ventana. No todo era idílico, discusiones por dinero. Por el estigma susurrado en el mercado, ese carpintero y el chico. Qué raro, noches en que extrañaba la furia de Marcos. Su crudeza. Pero Óscar era ancla. Su amor un roble centenario. Un año después. En la misma plaza de la Constitución donde todo colapsó. Le pedí que fuéramos oficiales. Bajo la lluvia fina de mayo. De rodillas en el empedrado mojado. Saqué un anillo de madera tallada, su diseño. Mi promesa. Cásate conmigo. Aunque Oviedo no lo entienda. El río. Lágrimas mezcladas con gotas. Y me levantó. Besándome con pasión que ignoraba al mundo. Sí. Mi amor. Sí. La boda fue íntima. En un registro civil de Gijón. Con mi madre como testigo y Marcos llegando en el último minuto. Con una sonrisa torcida y una botella de sidra. No hubo luna de miel exótica, en cambio. Un fin de semana en un cabaña en Somiedo. Follando ante la chimenea. Cuerpos maduros celebrando la victoria sobre el caos. Hoy. 2 años después. Dirijo el taller con Óscar. Tallando mesas que viajan a Madrid y Barcelona. Llevando un pedazo de Asturias, y de nosotros, al mundo. Marcos visita de vez en cuando. Un amigo más que amante. Compartiendo cenas y risas. El triángulo suavizado en hermandad. Mi madre. Reconciliada. Presume de mis 2 hijos en el mercado. Oviedo sigue siendo lluvia y piedra. Pero ahora brilla con nuestra luz, un amor gay. Intenso. Humano. Forjado en traiciones y redimido en perdón. A veces. En la sidrería El Reposo. Levanto la vista y veo fantasmas, el puñetazo de Marcos. El beso de Óscar. Sonrío. Porque me hicieron quien soy. En esta ciudad de secretos. Hemos escrito el nuestro, no perfecto. Pero nuestro. Y eso basta.